Tua thu na phuan dingin a gen nuam ing. Khatna, Zomi sunga i uliante pen minam tuamtuamte tawh nasem khawm a tamzaw pen a zalet sung pen mawk thukhual zenzen in a mipihte aituam gupa dinpih ding sanga mi khempeuh tawh kilem ding vaihawm in a zaletna a bei takte a bei siang kilkel a tamzaw 99% ka mu hi. Tua hi na, Dena sia khoi lamte kuate cihte zong tulaitak amau Kawlgam bup level a nasem ahih manin amau gen ding tua ciang hi. Amau thugen bek kizang thei lo hi ci ken mu ing khatna. Bang hiam cih leh mawk thukhual tawh kisai kingah zenzen lo hi tua pen. Tuate ZCD te standpoint ka confuse ahi kei leh kha dongdong nuam ing. Kei telna ah Chin le Zomi peuhmah kikim hi i cih leh leitung bei dong Zomi min tawh Kawlgamah tazavuan in ah kuaman ciamteh ngei lo ding cin ken a mu zaw hi. Kikim lo hi. Chin, Chin hi, Zomi, Zomi hi. A kibang lo hi ung. Kibang hi ung i cih leh cikmah tan i mai no, i lampi om gente kibang lo hi ung i cih bek le min ong ciamteh ding ci ken a mu hi. In tua ahih manin ZCD in zong tua man a na dinpih kei mawk uh leh tua Khalkha no ZCD ten MP ngah maw leh, Falam a va ngah maw leh, Thantlang a va ngah maw leh, ngahna nei lo a Tedim Tonzang ci kha teng bek a ngah hi teh i ngahna mun teng lian mah i dinpih ding pai hi. A dang pen kaipan nawn lo ding hi hang. Tua khat. Tua ciangin ah, dena i Zomi identity pen, GS pa Go Sawm i a gen pen, tua pen, amah gen a telhuai mahmah ka, na ka muhna ah. Ei sungah bel Zomi a ngei mate guai cih hi loin, Zomi hihna pen, en hi tutung mah in ah statement khat bawl hi lehang. UNO khawngah zum thupi tuamtuam ah tua statement te khak ding i cianga, legally a tuate hong kiciamteh ding hi cihna hi in ah, ei sungah Zomi hi le hi loh thu hi hi nawn lo hi cin ken a tel hi. Tua ahih manin tutungin en tua statement bawl kei maw leng UNO ah en i lai khawng a bang khawng i piak teh statement te pia leng Zomi hihna ei kiciamteh hang. Pawlkhat ten bel sin ni dan in ah Sen salai khawng zong tua Zomi cin gelgel kul lopi Zomi khin tai veng ci mawk hi. Pau Khan Khai cih pen ka sangah Southern Baptist Theological Seminary ah ka gelh ciang Zomi pa a kigelh i pan ahih manin ah tua bang dana i hihna i gelh suk ding ah gelh khin lo i ciangah gelh ni a ci ci mawk hi ve. A gelh nuam tawh gelh nuam lo tawh mawk hi ci a, i vek a gelh ni ci a kikunkun in kutkut lai ding hi a tua pen maw. Tua hi ciangin Zomi hi a ngei, hi kha ngei ci lo. Zomi i hihna pen gengen mai, gengen mai ding. Pawlkhatte bang a cimtak liangte hi mai ngei hong cih ding dong a gen ding. Tuate ei a pen ei sung teng Zomi hiang mate guai ci hi lo hi ei tua. Legally a leitung khempeuh mun tuamtuam zum tuamtuam ah hong kiciapteh nadinga tua pen en i phut theih nading lampi vaihawmna tawh khawmpi khatin nasia takin tua bang hih den lehang hih pen i tuate na nasia takin muibun ding hi ci ken, Pu Go Sawm i a gen pen tua pen a man hi cin ken mu ing. Tua ahih manin ah pentehna in a zalian khat peuh pen thukhual kei mawk a, i minam hihna i hihna lian khat ai a solid taka nong dinpih kei vua le tua pen a kik teh hong kidinpih nawn lo ding pai ve tam zaw ten maw. I hihna man taka gentehna ZCD bangin Chin peuhmah hi kei ung, Zomi hi ung, zong kibang kei ung, amau Chin hi ko Zomi hi ung cih sinsenna nong dinpih kei vua leh a tua ci sinsen teng i meng piak hi mawk hi ven tua. Tua hi ven. Ka khuapihte bang ken bawng khat ka gawhsak a tua tua ahi ven. A tua hi mawk hi ven. A kisih pan hi ta ve tawpna maw. I sih pan man a hing hi ve tun maw. Tua hi ciangin ah hedek tak ding tuate helo zel dia maw. Lungsim lakna hi ve tuate. A sai ku e lungsim lakna. In kei thu ka gente lungsim khempeuh pia pahpah ka hih ciangah tua khua nuamsa ka hi ve. Tuate zuau gamtat a kikhem nam la deih dek lo pah ka hih ciangah. Tua hi ciangin tun ZCD te bang amau MP guk teng bang tu laitak ah MP guk teng bang pen tua tawh kisai a tuma kum bang khat lai a dinpih bang cilte la hong dinpih suak dingin Kawl le Mang le bang kuate lakah Ahihna uh mah hong ding tiltel dingin, no Chin maw a ci bang om leh khawl hi lo, Zomi cia laihsak zen dingin ah, tua ciang dong ang dinpih vua leh. Tua pen ei a nungah na nuih hiuhiau ding ve, na nuam mahmah ding ve. Tua na nuam mahmah leh dente a tam kik lamah amau nuam mahmah leuleu ding ahi ve maw. Tua ahih man i maban pen, kei muhna pen, a bang muate tua i kikupkupna pen a general pi a om mingmeng ding i hih leh kikup a kul lo hi. A specific taka a hi sinsen khata dinmun i neih kei leh mawk thukhual tawh na kisem thei nawn lo hi. Kisem thei mahmah lo hi. Tua pen datsi le tuihel a bang lian hi in, bangmah kisem thei lo hi na. Kiptak a i din sawm le kician tak mah zong dinmun bawl kul hi. Tua pen haksa sa zong om ding hi, haksa sa teng pen den teng tel le haksa sa lo lel ding hi. Haksa sa teng le Zomi hihna a ai a uaikai ni loh teng tawh kalsuan leng bangmah mah tua ciang dinmun tung kei lua inteh. A lutang kham kei a, tuang khawng kei mah ama, a nih le thum a kitita, inn lam teu a kitang pei kei cianga, a diakin ci leng tun i Zomi min sinsen tawh Tedim, Tonzang, Cikha a me tang teng tawh Kawlgam bup lotdaw sungah a kah dih hiangin Falam Khalkhate me tang tawh kah lo hi hang ci thei pah dih hi lo mawk. Tua in i me tang omna hun pen sihpih ngiat ding, hinpih ngiat ding, a kisap le zong a din citaka din ding. Vengkim vengpam long zau kul din lian lun kuma simawh dih lo bekin a. Tua ahih manin ah bangmah kei bang bel tua i kikup den hih banga a forum i neih kei pen a hang pen makaite in deih khat nei hi hi lel. A ngeina banga nidang a dan kibang to den hi le forum zong kul lo, tua zong kigen lo den. Deih khat mailamah a kician zaw lai dinga i dinmun a om thei dinga ci a kideih hi kei leh a kibang ding hi le forum kul lo hi a ci kai ve. Kibang ding le forum kul lo hi.